Yeah, ne. So Daddy, so far kam khoro thusitseng banong dilo di banong di sharp. So for musical wa hao re batla o etsetsa di music video. Le go ira music video. Dilo tseo ke tsene ke di lora mara banong di fetogile nnete kore nna ke itumelang toro e fetoge nnete ke ile ka lora music video kgante bjane ya go dira music video Yeah, re direla music video a ke re boditsa batho re o thusa so re direla music video free of charge ene lo nthusa re o thusa ona a ke itse gore ke reng kore ke maketse fela a ke itse gore ke reng o irola music video yeah o tseya ka di-camera ra o make-upa ra o apesa diaparo tse tshwanetse o di apare costumes so wa itse toro yaka e fetogile reality yeah ga e sa le toro ke nnete so o mongwe a ka bona gore ka nnete mara ntho ena e nyaka kgotlelelo ya le go ikokobetsa go ropiwa batho ba bangwe ba oesitse ke batho ba di-agent tseo nna kile e nkabe ke le motho o mongwe nkabe ke ile ka ngala ka gore ke ile ka kry-a di-agent mo tseleng batsebi mara ka utlwisa gore mara ke na le something ka mogare ga ka ka mona kganti ka se lape yo ka jeng lena mara ha ba mpona gona mo mafaratlhatlheng batho bao ba tla utlwa botlhoko so nna re o thusa re o direla music video ra o shoota ra fetsa ra o thusa go marketa music wa re tlo nna ntse re thusana ke tsela rona ya rena e la nthusa go marketa yeah nna ne ke marketa batho ba re ke di-agent mara ke te marketa and then ke tshwanetse ke ba founele nna ke applicateng ke a radio ko kae ba nyako itse ka nna mara ba ire selo so lo nthusa go marketa yeah wa itse ke nna ke a leboga ka gore dilo tse ba nkeditseng tsona di mphetogetse molemo ka nnete di mfetogetse molemo ka gore ne ke founela batho re ke a radiong ke a so black mara motho wena o ntse fela and then ka jeng lena mara o tla utlwa botlhoko o tla utlwa botlhoko gore ke na le batho ba o nthusa go marketa free of charge yeah mara